America gam Tulsa khuapi a om Zomi Innkuan USA, USA makaihna tawh a kibawl leitung kiu li panin ah leitung bup Zomite Europe ah, America ah, Asia ah, India, Kawlgam daihna tawh kisai kimuhkhopna munah i muan i suan makai tampi hong pai-in tua lakah a makai inntekte in ah thu kong honna thugen dingin hong sawl uh ahih manin ka nuam a, Pasian min ka phat masa hi. Hong sawl makaite tungah le hong kikhawm note khempeuh tungah i Topa Jesuh daihna Pasian hong piak thupha om kim ciat ta hen. Khristian gam ahih kei leh Khristian minam a kici Zomite lakah biakna nam sawm le nam khatte le ei Khristiante i kibat lohna khat om a, tua pen bang hiam cih leh ei pen daihna, kilemna a bulphuh phadiakte hi hang. Peace. A hang nam nih om a, khatna ah i biak Pasian pen daihna Pasian, Jehovah Shalom, Shalom daihna Pasian ci hang. A min mahmah ngiat pen daihna, kilemna ahih manin ah amah um eite zong kilemna le daihna a ultungsak, a lunggulh phadiakte hi hang cih zong i theih dingin ah deih ing. Tua khit ciangin ah i Lai Siangtho sungah Topa Jesuh hong suah nading pen hong suah ma kum 700 lai-in Isaiah kamsangpa in na gen a, eite a dingin ah naungek khat hong kipia ding a, ama min pen a lamdang, Wonderful, dotpenpa, Counselor, a vanglian Pasian, Mighty God, a tawntungpa le Prince of Peace, daihna kumpipa kici ding hi ci. Tua ahih manin ah Topa Jesuh tua Isaiah thugen kum 700 ciangin ah mi bangin hong suak a, daihna puak dingin ah Prince of Peace, daihna Pasian le hong suak hi cih zong a masa in ah tel dingin ah deih ing. Tua bek hi loin ah tuma kha khat lai Christmas a i bawl Topa Jesuh suahna Bethlehem mual panga tuucing, amau nuntak nading zonga tuucing a omte lakah vantung mite hong kilangin ah vansang belna Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Glory to God in the highest and on earth peace. Leitung ah daihna om hen ci. Tua ahih manin ah i biak Pasian min lah daihna Pasian Jehovah Shalom hi sin, Topa Jesuh hong paina mahmah zong daihna pia ding hong pai ahihna, leitung a deih mite tungah nopna, daihna, peace, shalom pia ding hong pai ahihna mu hi hang. Ahi zongin leitung mun tuamtuam pan hong pai daihna lunggulh Zomi makaite ka ngaihsutsut ciangin ah, bang hanga Topa Jesuh suah lai-a vantung mihonte in ah vansang belna Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna om hen ci-a, nopna, daihna, peace, shalom hong puak napi un ah, tuni ciang dong leitungah daihna om thei lo hiam cih ka ngaihsun, ka ngaihsun a, vantung mite khial zaw maw? Ahih kei leh lopi khat gen kha uh hiam cih bangin ka ngaihsun kha zel hi. no zong ngaihsun tek ding kong um a, daihna Pasian in bang cia daihna hong pia lo hiam cih i ngaihsun ding. Hih daihna kipiakna Bethlehem, daihna kipiakna Israel gam mahmah nangawn zong tuhun laitak kekek in ah galpi phual, battlefield, kidona mun suak in ah daihna leitung in ngah lo hi hang. Daihna ngah nangin ah a gamgam ah, a munmun ah, Asia gam ah, Europe gam ah, leitung bup United Nations Organization, UNO in ah daihna zongzong napi in ngah zo lo hi hang. Bang hang ahi tam? Pasian ahi lopi khat hong khamkha ahi tam? Ka ngaihsut kikkik ciangin ah ei mihingte mah mawhzaw hi hang. Vantung mite in vansang bel in ah Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna, kilemna, daihna, shalom om hen ci-a thupha hong tut napi un ah, en tua vantung mite lasak pen bungbu tun kha hi hang, upside down. Bangci bungbu tun hiam cih leh, leitung a deih mite tungah nopna, daihna om hen. A masate a masa bang a i koih ding, Pasian masak a, vansang bel in ah Pasian minthang henla, tua ciang bekin ah leitungah a deih mite tungah nopna om hen i cih ding. Mihing i masak leh Pasian i nunun khak leh daihna ngah ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah hih daihna, kilemna pen a munmun a koihin Pasian mah masakin mihingte a nihna om lehang daihna ngah ding hi hang. Tutung in ah leitung bup a om Zomite lakah daihna, kilemna i zon ciangin, kilemna i zon ciangin a masa penpen a nong ngaihsut ding uh kong vaikhak nop in ah, vansang bel in ah Pasian minthang hen, God first and then man, human beings, mihingte. Tua hi lo a, mihingte in zon theih tah cia kilemna, daihna zong a Pasian i nunun leh ngah zo lo ding hi. Zomi makai khempeuh aw, Zomi daihna deih Zomi khempeuh aw, Zogam Pasian gam ci hang. Zomite Pasian minam, Pasian mi ci-in ah gen hi hang. Tua ahih manin ah Pasian masakin mihingte, Zomite a nihna daihna i zon leh daihna ngah zo pan ding hi. Bang hanga Zomite lakah daihna om lo hiam cih leh, Pasian masak lo i cianga ei le ei i kithuah, thutuah lohna peuh, gal a kimu, sa kimu, kilemna om lo, daihna om lo. Tua ahih manin ah a masa penpen in Pasian masak in, tua khit ciang khat le khat i paukhialh, i hamkhialh, i ngaihsutkhialh, i kibawlkhialh kha kham leh tuate mawhna kimaisak ding hi hang. Confession. Khial kha ing ei guai, hong maisak o. Sorry cih ding van gikpi in ngaihsun lo in ah, dai takin ah kiniamkhiatin, mawhnate zong kipholakin, kimaisakin, Zomite kilem nading a step nihna pen, a step khatna Pasian masak ding, a nihna mihingte khat le khat a khial khaten kipholak kikna, kimaisakna i neih ding thupi ding hi cih zong hong gen nuam ing. Daihna, nam nih om a, Topa Jesu hong suah laitak in ah leitung buppi a uk, a kithei, the known world, a kithei leitung buppi a uk pen Romans, Roma-te hi. Tua Roma-te ukna sungah kumpi minthang Caesar Augustus, Luke a lian 2 sungah na na om a, Caesar Augustus in ah tuipi tunga misuam, misut thei khempeuh maisak in ah, tua ahih man teembawte tuipi panin kho hong kat uh ciangin bang ci uh hiam cih leh, Caesar kumpipa Augustus, ama min taktak bel Octavian hi a, ahi hang a pahtawina un ah Augustus, Caesar Augustus ci-in ah, Caesar Augustus a khan kumkhua sawt hen ci-in thupha pai uh hi. Leitungah daihna om in, tua pen bang kici hiam cih leh Pax Romana, Roma-te piak daihna, the Roman peace. Mi a do nuamte, mi a kap nuamte thauvui thautang tawh, hiam le nam tawh sumai in ah, tua pen ngongtatna zang a daihna, Pax Romana kici hi. Ahi hangin ah vantung mite in ah tuucingte kiangah vansang belna Pasian minthang henla, leitungah a deih mite tungah nopna om hen a cih ciangin ah, tua pen Pax Christi, the peace of Christ. Dena masa pen the peace of Rome, Pax Romana. Tua pen Pax Christi kici in ah, Khazih hong piak daihna, ngongtatna thauvui thautang tawh i zon i ngah daihna hi lo in ah, lungsim tawngah daitakin Pasian phawk a, daihna, daihna ahihna tua mu hi hang. Hong gen pha ning, daihna nam nih om in ah, Pax Romana le Pax Christi. Tua leitungah i ngah zawh loh pen Pax Christi ahi. Pax Romana hi leh a gamgamah kumpite in ah, hiamtawite in ah, galkapte in ah hiam zangin, thauvui thautang zangin daihna zong uh a, ngah zah ding a hang un ah mite lungsim sungah daihna om lo hi. Tua leitung bup a i zon daihna pen Pax Christi, the peace of Christ, Jesu hong piak daihna. Johan lian 14 sungah kong piak daihna in ah lungsim tawng, lungsim sunga daihna hi, ci-a gen mah bangin ah lungsim daihna hi. Tua ahih manin ah hih daihna i zonna ah leitung bup kiu li a om Zomite kisutuah in Malaysia gamah daihna i zon pen Jesu hong piak daihna, lungsim tawngah daihna, thauvui thautang zang lo a daihna ahi i zon. I Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah eite pen daihna paktate, daihna lunggulhte, daihna paktate ding, peace loving, tua ding bekin ah hong deih lo hi. Matthew a lian 5 a neu 9 sungah Topa Jesu in ah mualtung silhna na gen a, mi kitawng kilemsak thei daihna a neite in ah thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi, na ci hi. Tua ahih manin eite pen daihna pakta, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawl peacemakers, peace loving hoih mah. Siatna a lunggulhte lo in ah daihna a lunggulhte hi ding hi hang. Ahi hang Topa Jesu sawl pen ama thu um Zomite, leitung bup Topa Jesu a umte, peacemakers, daihna a bawlte hi ding ah Topa Jesu in ah hong sawl lai hi. Mualtung silhna Matthew lian 5 a neu 9 sungah daihna a bawlte. Tua ahih manin daihna pakta a leitung buppi a kikhawmte lo in ah daihna bawl dingin ah, peacemaker hi dingin ah, Zomite i omna a gamgam ah, Europe gam ah, America ah, ko Asia ah, i omna munmun ah bangci leng daihna bawlte, peacemaker hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut ding leh, tu tunga kimuhna ah bangci banga daihna bawl ding hiam, bangci banga daihna i minam sungah, a leitung bup ah daihna piangsak thei ding hiam ci-in ah i ngaihsut dingin hong phawksak nuam lai ing. I daihna i neih theih nangin ah, i minam bupin daihna i neih theih nangin ah bang bulphuh leng deih ka hiam cih leh, United we stand. Kipumkhat leng manawt ding hi hang ci. Kawlgam a te bekin daihna zong a, mundang a omten daihna i zon kei leh, ahih kei leh mundang gamdang a, Europe ah, America ah daihna zong a, Asia gam ah, India gam, Kawlgam te in ah daihna i zon kei leh hi thei lo hi. Tua ahih manin hih daihna pen i minam bup a i zon ding, i tuntun, i om omna, i giahphualsatna mun khempeuh ah Zomi Khristiante om leh amau bel daihna paktate, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawlte, peacemakers hi ci-in leitung in hong theih dingin ah lunggulh deih hi hang. America gam ah, Europe gam ah sal in om a, van khat banga kilei a sal a om a mipihte, mivom Negro-te a hanthotna, a thapiakna makai ahi Baptist Pastor Martin Luther King Junior in ah thugen khat na nei a, tua pen bang hiam cih leh, "We must learn to live together as brothers." Eite pen sanggam mah bangin ah nuntak khawm ding, a liailiai a diamdiam in ah nuntak khawm ding i sin ding a, tua banga nuntak khawmna i neih kei leh, perish together as fools, mihaite bangin ah i si khawm ding ci hi. I si hon ding hi. Unau banga i nuntak khawm theih kei leh mihaite bangin si khawm ding hi hang. Tunin tua i bulphuh dingin deih ing. Unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang, simah mal a om ta leng, Mangkang gamah, Europe gamah, America, Kawl gamah, India om ta leng, unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang. Tua ahih manin ah dingkhawm in ah mainawt ni. Dingkhawm in ah kilemna hanciam ni. Tua ahih kei leh mihaite bangin ah sikhawm, si khin ding hi hang ci-a Martin Luther King in a minamte a hanciam, a hanthotna pen ei Zomi Khristiante in Zomi makaite in sim le mal a kikhen a om Zomite in ngaihsutna i mailam ding huatkhawm dih ni. United we stand, kipumkhat le mainawt ding hi hang cih phawk in ah i mainawt dih ni cih tua teng hong gen nuam ing. I genna khempeuh i Topa Pasian thupha hong pia in, hih kikhopna zong Zomite sungah daihna, kilemna a om takpi nading le Zomite tung panin minam dangte in ah leitung bup in ah daihna a neih theih nangin i Topa Pasian in Zomite hong zang hen la, hih laitak a hong kikhawm mimal khat tek zong i Topa Pasian thupha hong pia ta hen ci-in thupha hong pai in ah ka thugenna khum ta ing. Topa minthanna hi ta hen. Amen.